بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك. Болабелла Рамадан. Урдунера имам дезачу маьждиг чохь лаьтта ламаз деш. Масех кӀира ду Ӏедало коронавирус яржарца доьзна маьждигаш дӀакъевлина. Терахь Рамадан баттахь бусалбаша цхьана а кхетий деш ламазаш ду. ХӀинца нах цӀахь шайн чуьрачу доьзалшца гулло терахье. Шайн-шайн хала ду кху безачу баттахь маьждигашна юьсна Ӏа боху дукхахболчара. هذه السنة يعني افتقرنا إلى ذلك. Сингаттаме ду тхан терахьаш кху шарахь. Сан сагатло маьждиг дес долуш, сайца цхьаьна ламазашка хуьттуш болу бусалба вежарий ган хьаьгна ву со. Цхьа АллахӀан кхел ю хӀара, адам зуьйш. هذا شيء واضح، واضح وجلي. لكن الإنسان عندما يقف بينه وبين نفسه يرى أن هذا قضاء الله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، والله هذه السنة يعني سنة بتختلف عن كل ХӀара шо тера дац ехачу заманах. Цамгарш хьийзадо вай. Вай доӀанаш до уьш дӀаялийтар доьхуш. Инзаре ду маьждиг чохь деш ламазаш доцуш, АллахӀна еш Ӏамалш ца хезаш. Дезачу маьждиг чу а догӀий, хехошца цхьаьна латта а лаьттий, дӀадоьлху тхо. صرنا نيجي نودي فطور لحارس المسجد ونلاقي المسجد فاضي ونروح. فإذا كان الحفاظ على النفس البشرية Адамийн синош Ӏалашдеш ламазаш совцо деза. Ткъа кху хьолехь уьш дар массо а хӀуманал деза дара. Дала мукъалахь дӀадер ду ун, гуллур ду вай вешан маьждигашкахь. Бусалбанашна тӀехь долу пӀераскан рузбанаш, жумӀа ламазаш совцош хилча, терахье лелар дийзира сацо. أولى أن تتوقف صلاة التراويح. Урдунан могашаллин министралло бечу хаамца пачхьалкхехь 447 стаг ву коронавирус кхаьбна. Велла цунах ворхӀ стаг.